ewōr irio. Lukkuun naan eo me ej pedped jitaaṃwiin ioon. Bao kein emān rej bao ko bao in aelōñ kein, ak Kaḷo, Mekabūt kab Ḷokejik rej pād ilo jitaaṃwiin. Ak naan eo ilo jitaaṃwiin me eḷap an aorōk ej eñin ḷoor irio, im meḷeḷein ḷoor irio ekkar ñan jeḷā an rūtto ro ad, eḷaññe kwōj jerakrōk ilo meto im peḷọk, ekwe ewōr juon irin Mekabūt ekkā an waḷọk, im irin bao rot in ekkā an kālọk jān āne ñan āne, reban kajjiṃwe jān āne ñan lọmeto. Ñe rekālọk jān Ujae, jej kōṃṃane juon waanjoñak, renaaj kāeok Lae ṃokta. Im eḷaññe eṃōj aer pād Lae, rekāeok Kuwajleen. Ir kijoñjoñ men in. Bao kein rej le, ak bao ko redikḷọk jān le. Ejja jowi āinwōt an le, ak redikḷọk jān le. Etan ir in, irin Mekabūt. Juon in iaḷ in jipañ, ñe ri jerakrōk ro rej lo im peḷọk ilo iien ko ej jebālel lọmeto, rej kappok irin bao rot in im ḷoore. Kōn ke jabōn kōnnaan men in ḷoor irio. Innām eñṇe ilikin jitaaṃ ṇe, im epād ilo envelope ṇe im eṃōj jino wiakake ilo wiik eo ḷọk. Ñan jabdewōt ro ekkā aer kōṇaan bōki jitaaṃ kein bwe rej watōki bwe aer renaaj kōṃṃani ilo jet collection ko reṃṃan. Renaaj katakin ro nejier ilju im jekḷaj kōn jeḷā kein ad. Ekwe, jabdewōt ñan Alele, bwe Alele epojak in jipañ eok kōn jitaaṃ in, me naan in epād ie ḷoor irio. Kiiō, jenaaj door kōjjeḷā in.